Lfeḍl, akken ssnen ixuniyen-nneɣ, tixuniyin-nneɣ, lmumnin-nneɣ, am wakken i ttuẓumen 6 yyam n ṣṣabrin, ḥemmlen ad uẓumen ass wis 9 i ccher-nni n di lḥiǧǧa, i nettsemmi yawm Ɛarafa, yerna Ɛarafa, ass-nni d ass ameggaz deg tmeddurt n yinselmen, ass-nni i yettzuxxu Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s lḥeǧǧaǧ yersan yiwet n llebsa ibedden i Ɛarafa, deɛɛun Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi, ɣef lḥeǧǧaǧ ur yeǧuz ad uẓumen, walakin lmumnin anda i beɛden, zemren ad ɛicen lǧew-nni n Ɛarafa s Remḍan-agi. Mada bina ɣer tesmekti lfeḍl n wass-agi. Barak Allah fik. Ɛarafa-agi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥeǧǧ yenna-d: الحج عرفة. Yeɛni lḥeǧǧ, yeɛni tagejdit tameqqrant iṣeḥḥan i ilaqen ad t-yexdem lḥeǧǧ, ma iruḥ ar dinna, ad ibedd di Ɛarafa-agi. Xaṭer ma truḥ ak Ɛarafa, ulac ad d-terreḍ. Ɛarafa d lweqt. Ɛarafa d lweqt. D amḍiq d lweqt. D amḍiq d lweqt. Ɣef annect-agi, ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥeǧǧ di ccuhur nniḍen. Axaṭer-nni yella ass-agi i yesɛan azal ameqqran ɣer Ṛebbi ɛezza wa jalla, armi lɛulama qqaren-d ass wagi d ass yifen akk, yeɛni ussan di ddunit. Aṭas i d-yennan nɛam. Axaṭer Ɛarafa-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla iḥemmel ad iwali lumma tettwajmaɛ deg yiwen umekkan, ad ttlebbin Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad s-qqaren atan nusa-d i wakken ad k-neɛbed a Ṛebbi ɛezza wa jalla, bedden deg yiwen umekkan, bedden ukli s yiwen n llebsa, yeɛni ma twaliḍ kan akken ilaq ad t-ncarek cwiya. S wacu nezmer ad t-ncarek? Ad nuẓam nekni, ad nuẓam, ad s-nini a Ṛebbi efk-aneɣ lajer. Ur yewwiḍ ara lajer-nni n lḥeǧǧ i iɛetben, i yeqqimen dinna acḥal n wussan, yettruḥu s umekkan ar umekkan, i ixedmen ṭṭawaf, i d-ixedmen Ṣṣafa u Lmerwa, walakin ad t-ncarek cwiya di lajer. Ad nawi cwiya lajer, ad nuẓam nekni. Nekni ugad ur ḥuǧǧen ara, yurk ugad ilaq ad uẓamen ass-nni meqqran yawm Ɛarafa. U yawm Ɛarafa-agi Ṛebbi xaṭer yettzuxxu yeɛni s lɛibad-ines. Yeqqar-asen walim a lmalayika, walim amek i d-usan, s kul amekkan, من كل فج عميق. Kul amekkan tura n ddunit ad d-asen ar umekkan-nni. Ad tafeḍ yiwen llebsa, ad taweḍ llawn kul yiwen d aberkan, yiwen d acebḥan, yiwen d awraɣ. Subḥan Allah. Tesmektay-d laxert. Tesmektay-d laxert. Ad t-nuẓam nekni, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad ɣ-d-yini, uẓamem, yenna-yaɣ-d kadalika tesɛam lajer ameqqran. Ṛebbi yenna-d, يوم عرفة، صيام يوم عرفة يكفر الله سنة قبله وسنة بعده. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad iqqaren, ad ɣ-yekkes irkelli ssayi'at timecṭaḥin-nni nexdem, timecṭaḥin-nni irkelli i yexdem aseggas n ssayi'at, ad ɣ-t-ikkes Ṛebbi. U aseggas ad d-ileḥḥun. Af ɣer timeqqraḥin ula ḥedd, bac rubbama ad nḥuǧ ula d nekni. Ay wakken Ṛebbi ad ɣ-d-yerr. Tḥuǧǧeḍ kečč neɣ mazal? Nekki mazal a lḥaǧ. Ncallah. Ncallah a lḥaǧ. Axaṭer-nni, ncallah ad ḥuǧǧen akk wigad i yesɛan nniya-agi, i wakken ad nuɣal neṣfa mliḥ mliḥ. Ɣef annect-agi, mi yawm Ɛarafa-agi, Ṛebbi ɛezza wa jall ittekkes aṭas n ssayi'at i lɛibad. U di ass-nni, cciṭan, yeɛni, acḥal yettɣal d amecṭuḥ i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iḥqer iman-is. Iḥqer iman-is, axaṭer-nni yusem mi Ṛebbi ɛezza wa jalla d Lɣafur, d Ṛṛaḥim, ur yebɣi ara ad isemmeḥ akk i medden, yebɣa ara ad isemmeḥ akk ula d lkabair, ad t-isemmeḥ. Nekni d wagi d Ṛebbi ɛezza wa jalla i nɛebbed, i wakken nettuɣal ar ɣur-s, ma yella nuẓam, nuẓam ɣef udem-is, i wakken Ṛebbi ɛezza wa jalla ad ɣ-d-ifk ṛṛeḥma-agi, u ad ɣ-iɛfu ayen i nexdem, u ncallah Ṛebbi ɛezza wa jalla ad ɣ-iɛfu irkelli ayen i nexdem n diri, ncallah. بارك الله فيك a Ccix Ɛebderreḥman. Sswal i d-iteddun s wat weltma-tneɣ Linda Ibni Dwala, testeqsay ɣef ubrid ad teḍfer.